Hello there. It's good to join you today and to share something of the wonderful message of the Bible. Zikwambiri chifukwa cha kukhala nafe mu tsiku la lero ndipo ndikufuna kuti ndigawane china chake kuchokera m'Baibulo. I'd like to talk to you today about the fact that we have salvation through the Lord Jesus Christ. Inetu ndifuna ndilankhule nanu mu tsiku la lero mfundo yokhazikika yona kuti ifetu tili nacho chipulumutso mwa Ambuye Yesu Khristu. The verse I'd like to read with you is found in the New Testament in 1 Thessalonians chapter 5 and verse 9. Vesi limene ndifuna ndilankhule nanu mu tsiku la lero likupezeka mu chipangano chatsopano ndipo ndi 1 Thessalonica chapter chake cha 5 ndime yake ya 9. For God hath not appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Ndipo vesi likunena kuti pakuti Mulungu sanatiika ife tilawe mkiyo, komatu kuti tilandire chipulumutso mwa Ambuye Yesu Khristu. This little section of the Bible starts by reminding us that life is very uncertain. Vesi limene limene taliwerenga likuyamba kutikumbutsa ife kuti moyo ndi wosakhazikika. I've no doubt that you're aware of that because we find that life changes so often. Ine ndi kukhulupirira kuti inu mukudziwa za nkhani imeneyi timaona nthawi zonse moyo zinthu zikusintha-sintha. Things that we thought were going to be with us forever, all of a sudden stop and life changes. Zinthu zimene ife takhala tikuziganiza kuti zidzatha kukhala nafe limodzi kwa nthawi yayitali kapena mpaka kalekale mwakamphindi kochepa timaziona zasintha ndipo palibeponso sizili pamenepo. The world is in turmoil at the moment with COVID-19 and people wonder when will it stop and will things go back to normal. Mukudziwa pano kuti dziko lapansi lili mavuto akulu ndi matenda amenewa a COVID-19 ndipo anthu onse pa dziko lapansi akudabwa kuti kodi zimene zidzatha liti ndipo moyo udzabwerera liti muchimake. And maybe in your own personal circumstances, sometimes you have work, sometimes you don't, sometimes you're feeling well, sometimes you're not. Life is so changeable and uncertain. Nde inu monganso mukudziwa kuti ngakhale pa moyo wanu nthawi zina mmakhala ndi zinthu zina, nthawi zina simakhala ndi zinthu zina, ndipo nthawi zina mmakhala bwino mwina nthawi zina zinthu sizimakhala bwino. Moyo ndi wosintha-sintha kwambiri ndipo simungathe kutchula kuti uyenda bwanji. But God also reminds us in this passage that the world promises peace, but it cannot deliver it. Komatu Mulungu akulonjezanso akutikumbutsa ife mawu akuti dziko lapansi limalonjeza mtendere, komatu mtendere sizingathe kuperekayi. The leaders of our countries tell us they can sort things and sort our economy and sort our health, but so often they sadly fail. Azitsogoleri amaiko mwathu amatilonjeza ife kuna kwakuti akonza zinthu zimene zalakwika, akonza zinthu za umoyo, akonza zinthu za maphunziro ndi zinthu zosiyana-siyana, koma samakwanitsa kukonza nthawi zonseyi. And often, of course, it is not their fault because life is uncertain and changeable. Nde nthawi zambiri zona zimatha kukhala kuti sivuto lawo chifukwa chona kwakuti moyo nthawi zonse ndi wosintha-sintha ndipo ndi wosakhazikika. But I would love you to understand today that God offers peace and he guarantees to deliver it. Koma ine ndikufuna ndikuwuzeni mu tsiku la lero kuti Mulungu amapereka mtendere ndipo amatsimikizira kuna kuti aupereka mtendere umenewo. Jesus, the Son of God, is called in the Bible the Prince of Peace. Yesu Khristu mwana wa Mulungu mu Baibulo amatchulidwa kuti kalonga wa mtendere. And one of the core messages of the Bible is we preach peace through Jesus Christ. Ndiyetu nsanamira imodzi ya mutenga wabwinotu mu Baibulo ndiona kwakuti timalalikira mtendere mu dzina la Khristu. Maybe you're troubled, maybe you have guilt, maybe you have fears. I can tell you today, through faith in Jesus Christ, you can have peace with God. Mwina inutu mwavutika kapena kuti matunduzidwa pa moyo wanu komanso muli ndi mantha pa moyo wanu ndikufuna ndikutsimikizireni lero kuti mukhoza kukhala nawo mtendere kudzera mu dzina la Yesu Khristu. The next thing God tells us in this passage is it is possible to be safe. Ndetu chinthu chotsatira chimene chikutiuzatu mu ndime imene tawerengayi ndiona kwakuti ndizotheka kuti munthu ukhale wotsimikizika mtima kapena wopulumutsidwa. We were born
in darkness, not physical darkness, but moral darkness, the darkness of our hearts. Inu mukudziwa kuti ife tonsetu tinabadwa mu mdima, osakhala mu mdima uja usiku timaona uja, koma mdima tu wa mitima yathu imene unakhazikikamo. But the light of the glorious gospel of Jesus Christ can take away that darkness. Komatu kuwala tu kodabwitsa kwa uthenga wabwino wa Ambuye Yesu Khristu kukhoza kuthamangitsa mdima umenewo. And it is indeed possible to be safe. Ndipo tu zonadi ndizotheka kuti munthu tu ukhale tu wopulumutsidwa. The verse that I read with you tells us that God is angry about sin. Pa vesi tu limene ndakuwuzanili latiwuza kuti Mulungu tu ndiokwiya kunkhani ya uchimo. We all have disobeyed God and broken his commandments. Ife tonse tu taphwanya tu malamulo a Mulungu ndipo sitinamumvere Mulungu. The Bible puts it simply when it says, for all have sinned. Nde Bible tu limangolankhula tu mophweka pamene limanena kuti pakuti palibe kusiyana pakuti onse anachimwa. And God is angry about sin and wrongdoing and wrong thinking in our lives. Nde Mulungu tu amakwiya tu zokhudzana tu ndi uchimo komanso kuchipatira zinthu zoyipa komanso kuganitsa zinthu zoyipa pa moyo wathu. God is angry for many reasons. Mulungu tu ndiokwiya kwambiri pa zifukwa zambirimbiri. Sin hurts us, it damages us, it brings suffering, and God is angry about the effect of sin in our world. Uchimo tu umamukwiyitsa Mulungu ndipo watiwononga ife komanso wononga chikhalidwe chathu, ndipo tu pali zinthu zambiri zimene zikuchitika pa dziko lapansi Mulungu ndiokwiya nazo chifukwa cha uchimo. God is also angry because we have disobeyed him, and he knows best, and he warned us, and we've sinned against him. Nde Mulungu tu ndiokwiya kuti chifukwa choti ife tu sitinamumvere iye, ndipo akudziwa zimenezi kuti ife sitinamumvere iye, ndipo akufuna kuti ife tu akutipatsa chenjezo. But the verse I have read with you says, God has not appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Komatu vesi tu limene tu ndakuwerenga likunaka kuti pakuti Mulungu sanatiyike ife tilawe mkwiyo, komatu kuti tilandire chipulumutso mwa Ambuye Yesu Khristu. God has brought salvation to you through his son, Jesus Christ. Mulungu tu wabweretsatu chipulumutso kwa inu tu kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu. God sent his own son from heaven to earth to pay for our sin by dying on the cross. Mulungu tu anatumizatu mwana wake kuchokera kumwamba kubwera pa dziko lapansi kupita pa mtanda kuti akafe chifukwa cha machimo athu. And when Jesus died upon the cross 2020 years ago, he was paying the price and suffering for sin. Pamene tu Yesu Khristu tu anafa tu pa mtanda tu pafupi zaka 2020 years zapitazo tu iye tu anavutika pamene paja ndi kulipira mtengo wa machimo anu. But I want you to remember today, it was not anything that he'd done wrong. That was not the reason for his suffering. It was Christ died for our sins. Koma ndikufuna inu mukumbukire kunaka kuti tu iye tu anazunzika pa mtanda paja, osakhala kuti kalipo kena kaliko sikoyipa kamene anachita, koma Yesu Khristu anazunzika pa mtanda chifukwa cha machimo anu. God's son Jesus was holy and harmless and without sin. Mwana tu wa Mulungu Yesu Khristu iye tu ndi oyera komanso tu ndi opanda chimo komanso tu ndi opanda chiwawa china chilichonse. So this salvation is God wants to rescue us, to forgive us. Nde chipulumutso chimene chitu ndi Mulungu tu kufuna tu kuti masula ife, kufuna kuti khululukira ife. He wants us to be safe, and he wants us to have peace, and he wants us to know his great forgiveness and salvation. Iye tu akufuna ife tu tikhale otetezeka ndipo tikhale ndi mtendere, ndipo akufuna ife tidziwe za chipulumutso chake komanso chikhululukiro cha machimo. And so the Bible puts it very neatly when it says Christ died for our sins, he was buried, and he rose again on the third day. Nde Bible limafotokoza atu momveka bwino kuti Yesu Khristu anafa chifukwa cha machimo athu, ndipo anayikidwa m'manda, ndipo anadzutsidwa kachiwiri kuchokera ku manda.
To enjoy salvation, you need to turn from your sin to God. Inu kuti mukasangalale ndi chipulumutso mukuyeneratu kutembenuka kuchokera kwa machimo anu kupita kwa Mulungu. And you need to trust in the Lord Jesus to save you. Komanso mukuyeneratu kuyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu kuti akupulumutseni. He is able to save you. Iyetu ndothekera kukupulumutsani inu. He promises whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Iyetu analonjeza kuti wina aliyense amene adzayitanira pa dzina la Ambuye Yesu adzapulumutsidwa. I'm going to finish by reading a verse to you from John chapter 3 and verse 36. Inetu ndifuna ndimalizetu pa kukuwerengerani inutu verse lochokera m'Baibulo pa Yohane chapter chake cha 3 ndime yake ya 36. It says, "He that believeth on the Son has everlasting life, and he that believes not the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him." Ndipo tu verse imene likunena kuti iyetu amene akhulupirira mwanayo ali nawo moyo wosatha, koma iye amene sakhulupirira mwanayo alibe moyo wosatha ndipo mkwiyo wa Mulungu ukhalitsa pa iye. You can choose to trust in the Lord Jesus today and enjoy God's everlasting life. Inutu mukhoza kupanga chisankho chakuyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wanu mu tsiku la lero ndi kusangalalatu ndi moyo wosatha wa Mulungu. Or you can refuse to believe and God's anger will still hang over your head. Ndiye kapena atu mukhoza kukana kukhulupirira ndipo mukatero mkwiyo wa Mulungu udzapitiza kukhazikikabe pa inu. Our prayer is that God would bless you richly through salvation today. Ndetu pemphero lathu ndoti Mulungu akudalitsani inu mochuluka kwambiri kuti mukafikiretu kuchipulumutso mu tsiku la lero. Thank you for listening to me today. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera kwa ine lero.